Nos a cambia e fecha pa cuminsa e aña akinan. Nos ta cuminsa 17 di augustus cu e grupo nobo, SVT 21, e un grupo pa mucha homber. Dus hobennan entre 17 te 25 aña cu ta interesa pa e trayecto por aplica ya caba si, pasobra ya caba nos a sigui cu inscripcion, nos nos no stop. Dus aplica mas pronto cu posibel, pasobra ta un proceso di seleccion cu nos tin, dus mas lihe nan aplica, mas lihe nos por cuminsa e actividadnan cu ta necesario pa drenta SV. E parti di logistica a dicidi na di pasa pa augustus, mirando asina cu na e grupo nos tin mas momento tambe na pa mas hoben cu pa nos start, pasobra nos tin un grupo di minima maximal 25 hoben y nos kier mas tanto posibel hoben pa inscribi, pasa den seleccion y aki nos nos por logra un grupo grandi pa start. Pero atrobe e hobennan cu a inscribi ya caba desde di biaha pasa, nan ta interesa, nan kier hasi SVT, dus nan ta pending ainda nan pa actividadnan sigui, pero si e inscripcionnan ta andando y den transcurso di luna cu bin actividadnan tambe tuma luga pa cu asina por drenta den trayecto. Tin biahanan cu nos bisa cu nos ta haya hopi inscripcion, pero den transcurso di tempo nan toch e ta bira toch menos hoben no por bisa, mirando cu atrobe nos tin e proceso di seleccion, tambe tin hobennan cu ta haya trabou of nan ta haya toch interes kisas pa bay scol back, cual ta hopi bon. Dus pa nos ta varia pa cada aña, cada grupo cu e cantidad di hoben cu nos tin, pero si bo ta wak necesidad cu e trayecto aki ta hopi importante pa Aruba, nos ta wak tambe den transcurso di aña cu nos a baha edad. Nos gruponan ta hopi jong awor nan tambe, pasobra nan yama bo nos a baha edad 17 aña. Dus nos ta haya hopi hobennan cu net a hasi 17 of ta 17 aña pa participa den e trayecto. Ta tambe si tin ora nos ta bay bijvoorbeeld SPO, mirando tambe nivel, anto ora cu nan caba tambe kisas nan por aplica, kisas no tin idea kico pa hasi. Pero atrobe esaki toch e ta un voortraject y no ta un bo bisa un scol, bo bisa cu nan caba nan tin un bo bisa e ta un funcion, e ta gewoon un trayecto pa duna hoben, yuda hoben pa disciplina, structura, haya mas conocimento di su mes pa crece mas. Anto duna ora caba, either ta cu tin cu bay busca un trabou of nos yuda busca un trabou of e tin cu bay back bijvoorbeeld scol back. Dus no ta algo cu bo bisa cu nan caba nan tin un ofishi, no. Depende di hoben tambe, con e cumpli, con e hasi su best, por ta na stageplek of pa cu trabou cu e ora nan ora caba e tin esaki. Dus zodoende ta ta dificil pa drenta un scol, anto promove bo bisa e trayecto akinan, asina nos ta promove manera mi a menciona via e social workernan di scolnan, asina cu te ora nan si tin un hoben cu a drop out, pasobra nos no kier kita hobennan for scol, nan tin ta hopi importante toch pa bo tin un diploma den bo man. Dus asina ora nan cu e hobennan cu ta si ta drop out of nan ta wak cu e motivacion ta hopi abou pa sigui un scol, ora nan ta motiva ora nan por hopi bin hasi SVT of nan ta verwijs nan nos door. Nos sa si bijvoorbeeld sa bay bijvoorbeeld scol pa hobennan di otro idioma, nos sigui bay hasi bijvoorbeeld presentacion, pasobra bay atrobe e ta un opcion pa nan, mirando cu kisas ainda nan no tin tur e documentonan necesario, of tin proceso ora nan conoce ora nan por hasi esaki. Dus esey si nos ta hasi bijvoorbeeld depende e doelgroep ora nan nos ta bishita. Nos ta bishita bijvoorbeeld tin ora OC tambe, ora nan pa wak ora nan si hobennan ta duna un presentacion na e doelgroep cu ta cay bou di nos, pa wak ora nan si kisas nan tin interes pa esaki. Nos ta bay tin ora hasta kia un di bisa, pa duna presentacion tambe di trayecto pa wak ora nan hobennan cu nan ta motiva pa bin hasi esaki, pero si teniendo en cuenta cu nan mester ta yegando nan dia si di sali, cu no ta bay wak esaki tambe cu ah, mi por core bay hasi SVT pa mi sali mas lihe for di mi castigo, no, e ta juist ora nan hobennan cu ta bay sali, anto no tin toekomstperspectief ainda, cu esaki kisas ta un trayectoria pa nan si tambe, pero nan ora cu nan caba, of ora cu nan sali, pardon, e ora nan toch nan tin un na trayecto por hasi algo hopi positivo den nan bida.